Ksolok Na'i nian ba maluk sira hotu iha ne'ebé-ne'ebé de'it. Hamutuk fali ho ha'u, Amu Venâncio da Costa Pereira, iha programa Lia Maksoin ho Jesuita sira. Iha biban ida-ne'e, iha loron Masakre Santa Cruz nian, 12 de novembro de 2020, ita hakarak reflete hamutuk leitura sira ne'ebé mak Igreja Katólika fó mai ita atu medita, atu kontempla hamutuk, relasiona ho festa boot ne'ebé mak ita selebra tinan-tinan, hanoin fila fali ita-nia joven sira ne'ebé mak liu ona ba mundu seluk, tanba hakarak fó an defende liberdade ita-nia rain nian. Iha Igreja ninian, leitura sira fó mai ita, iha 12 de novembro, festa São Josafat nian, mártir. Iha duni 12 de novembro 91, Amu Alberto Ricardo da Silva mak halo misa iha Motael ne'e, leitura sira ne'ebé nia uza mak ne'e duni. Mai husi, leitura mai husi Éfesus, liu São Paulo nia surat ba sarani sira Éfesu. Ne'ebé mak dehan katak, ne'e duni ha'u ema dador ida iha Na'i, husu imi hotu atu moris loos tuir imi-nia vokasaun. Ne'e mensajen di'ak ida ne'ebé mak mai husi primeira leitura, iha tempu ne'ebá, 12 de novembro de 1991 nian. Ko'alia hanesan ne'e, ko'alia kona-ba dador, ko'alia ba joven sira atu moris tuir vokasaun. Iha duni situasaun hanesan ne'e, mak joven sira tempu ne'ebá hatudu sira-nia vokasaun, hadomi rai Timor, hadomi sira-nia liberdade, hadomi sira-nia ukun rasik an, hadomi sira-nia luta, hadomi sira-nia kreda katólika, hadomi sira-nia rai Timor, terra da Santa Cruz, terra da Virgem Maria, hadomi sira-nia família, hadomi sira-nia futuru. Ida-ne'e primeira leitura ne'ebé mak kro'at tebetebes. Iha Salmu responsoriál, ko'alia kona-ba nia haksolok ho Na'i nia ukun-fuan. Joven sira iha tempu ne'ebá haksolok ho Na'i nia ukun-fuan. Sira metin ho kreda, sira metin ho Timor nia kultura, sira buka haklean sira-nia identidade, sira mate ba identidade ida, sira mate ba kultura ida, sira mate ba fin no konteúdu liberdade nian ida. Sira la arbiru. Entaun, ohin loron ita husu fali grasa ida-ne'e. Atu joven sira iha tempu modernu hatene sira-nia identidade kulturál, hatene sira-nia identidade linguístika nian, língua nian, hatene sira-nia identidade relijioza nian, fiar katólika, labele tama tun tama sa'e, setas oioin ne'ebé mak fó osan, fó buat mundu nian, mai buka nafatin Kristu ida be kreda katólika haklaken iha rai Timor ida be koñesida hanesan rai katólika, rai kristaun katólika, rai ne'ebé mak fó an tomak, konsagra an tomak ba Jesus Kristu nia futar fuan santu, ba Na'in Feto nia futar fuan santu, terra da Santa Cruz, terra sangrenta, rai ne'ebé mak fó an katak povu ne'ebé mak hamutuk ho duni ninia identidade. Joven sira hatene fó an tebes ba buat ne'ebé mak loos, buat ne'ebé mak justu nian. Iha Evanjellu ko'alia kona-ba, iha tempu, ko'alia kona-ba tempu katak Jesus foti matan ba lalehan hodi harohan nune'e: Aman Santu, ha'u la harohan de'it ba eskolante sira-ne'e, maibé ha'u harohan mós ba sira ne'ebé sei fiar ha'u. Jesus harohan ba nia Aman Maromak iha lalehan, ba sira ne'ebé mak fiar iha nia, ba sira ne'ebé mak tau fiar iha nia, ba sira ne'ebé mak tau esperansa iha nia, ba sira ne'ebé mak pratika domin ne'ebé mak nia hanorin. Joven sira ne'ebé mak mate iha 12 de novembro 1991, joven sira ne'ebé mak hatene hadomi, joven sira ne'ebé mak hatene tau fiar, joven sira ne'ebé mak iha esperansa katak mundu foun ida, futuru foun ida, sei lori ba sira, sei lori ba sira-nia rain, sei lori ba sira-nia povu. Biar ba sira rasik la goza, maibé sira hatene katak ema seluk sei goza, jerasaun ida sei goza, sira fó an ho domin, sira tau fiar iha Kristu ida-ne'e, sira tau tebes sira-nia fiar iha Kristu ida ne'ebé mak promete duni liberdade ida ba sira. Maibé leitura sira-ne'e mós iha Igreja Katólika fó mai ita alternativas, katak iha festa ida hanesan ne'e, 12 de novembro, ita bele uza mós festa, leitura sira husi 2 de novembro, hanoin fila fali matebian sira. Entaun, iha matebian sira ninian, iha primeira leitura, mai husi Job, lia husi livru Job nian, ko'alia kona-ba, ha'u hakarak ema hakerek hela ha'u-nia liafuan hirak ne'e, ha'u hakarak tebes atu hakerek iha livru ida, hakerek nafatin iha fatuk ida. Ita haree ita-nia kotuk ne'e, estátua, jovens na'in-rua, ne'ebé mak hatudu katak buat ne'ebé mak akontese tiha ona, iha 12 de novembro 1991, ita marka hela, ita hakerek hela iha fatuk ka. Monumentu 12 de novembro nian, fó hanoin fila fali mai ita, espíritu da luta ida, espíritu ida konsagra an ida, espíritu ida hadomi rai ne'e duni. Iha Salmu iha 2 de novembro nian, ita uza ba festa 12 de novembro nian, ko'alia mós katak ha'u hein atu haree Na'i nia laran-luak iha ema moris sira rain. Na'i nia laran-luak iha ema moris sira rain. Ita fiar katak Na'i Maromak nia laran-luak, luak tebes ba povu Timor, luak tebes ba joven, loriku asuwa'in sira. Fó sira-nia an, la husu buat oioin, la husu ema atu selu sira, maibé sira fó sira-nia an, tanba sira hadomi Timor. Iha Evanjellu, segunda leitura, husi São Paulo nian, mai husi São Paulo nia surat ba sarani sira Korintu. Dehan hanesan ne'e: Maun-alin sira, ami mós fiar, tan ne'e ami ko'alia, hodi hatene katak ida ne'ebé halo Jesus moris-hi'as, sei halo ita mós moris-hi'as, no tau ami hamutuk ho imi nia futar oin. Tebes duni, buat hotu halo tiha ona ba imi-nia di'ak, atu grasa barak ne'ebé haraik tiha ona ba ema wa'in be wa'in, bele halo ema fó agradese liután ba Maromak nia glória. Ita haree leitura sira-ne'e, tantu leitura husi festa São Mártir Josafat nian, ou leitura husi festa 2 de Novembro, ba misa matebian sira-nian, ko'alia momoos kona-ba espíritu no espiritualidade joven sira ne'ebé fó an iha 1991, 12 de Novembro. Nia fuan badak mai ita hakarak reflete hamutuk, ka palavra-xave ne'ebé mai ita hakarak reflete hamutuk, hanesan tuirmai ne'e. Primeira palavra-xave, barani. Segunda palavra-xave, badinas. Terseira palavra-xave, buras. Ita husu atu joven sira ne'ebé maka liu tiha ona ba mundu seluk iha 12 de Novembro 1991, haraik mai joven sira tempu modernu atu barani, barani luta ba justisa, barani luta ba buat ne'ebé mak loos, barani luta buat ne'ebé mak legál, buat ne'ebé mak lejítimu, buat ne'ebé mak konstitusionál. Jovens tenke luta ba buat hirak-ne'e. I jovens tenke badinas, badinas halo matenek an, badinas tulun povu ki'ik no mukit sira. I jovens tenke haburas Timor no haburas sira-nia an, haburas sira-nia fé, haburas sira-nia esperansa, haburas sira-nia karidade. Ida-ne'e mak liafuan xave ba ita reflete hamutuk iha 12 de Novembro 2020 nian. Liafuan barani, liafuan badinas, no liafuan buras. Ha'u dezeja ba imi hotu selebrasaun festa 12 de Novembro nian ida ne'ebé mak nakonu ho grasa. Seja louvado Nosso Senhor Jesus Cristo.